Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Kita sampai kepada hadis yang ke-33 daripada kitab Mukhtasar Riyadhus Shalihin yang bernama kitabnya Qutuful Falihin fi Mukhtasar Riyadhus Shalihin. An Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun muttafaqun alaih. Siti Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mendatangkan perkara baru dalam agama kami, maka yang bukan merupakan bahagian daripada agama, maka ia adalah ditolak. Hadis ini mempunyai makna yang begitu luas, dan ulama juga berbeza pendapat di dalam memahaminya, sehingga banyak pertelagahan yang terjadi disebabkan oleh kerana cara memahami hadis tersebut adalah berbeza-beza. Hadis ini berbicara tentang perkara-perkara yang baru yang dimasukkan dalam agama dan dia bukan bahagian daripada agama. Hadis ini berbicara tentang definisi bid'ah yang selalu menjadi pembahasan di mana-mana tempat, termasuk di media sosial, yang berbahas tentang bid'ah mengikut pemahaman yang berbeza-beza, sehingga mereka bertelagah satu dengan yang lain kerana perbezaan di dalam interpretasi makna bid'ah itu sendiri. Daripada hadis ini, hakikatnya hadis inilah yang menceritakan tentang definisi bid'ah, yaitu barang siapa yang mendatangkan perkara yang baru dalam agama, yang perkara baru itu bukan bagian daripada agama, maka ia ditolak. Itu definisi bid'ah. Mendatangkan perkara baru dalam agama tapi bukan daripada agama, dia berbeza dengan ada perkara baru dalam agama tapi ia bahagian daripada agama, maka definisinya adalah berbeza. Bila perkara baru dalam agama tapi dia bukan dari agama, bertentangan dengan agama, maka itu ditolak, maka itu tak boleh diterima. Seperti orang ingin menambahkan solat subuh kepada 3 rakaat atau maghrib kepada 2 rakaat, tidak boleh, sebab agama sudah fix 3 pada solat maghrib dan 2 pada solat subuh, maka tak boleh menambahkannya lebih daripada itu atau kurang daripada yang sudah ditetapkan dalam agama. Atau orang ingin menjadikan kewajiban puasanya bukan bulan Ramadan, ingin berpuasa di bulan Muharram wala bulan Safar. Saya nak pindahkan puasa wajib saya Ramadan kepada bulan Syawal. Walaupun itu berpuasa, tapi karena memindahkan sesuatu yang terkait dalam agama dan bukan bagian daripada agama, bertentangan dengan agama, maka dalam hal ini perkara itu ditolak. Setiap perkara baru dalam agama bila bertentangan dengan agama, maka perkara tersebut ditolak. Namun sebaliknya, bila perkara baru dalam agama tidak bertentangan dengan agama, bahkan itu bahagian daripada yang dianjurkan oleh agama, maka perkara itu tidak ditolak. Apakah perkara-perkara baru dalam agama yang pernah ada dahulu dan tidak ditolak? Nah, kalau zaman kita sekarang kan ada berapa banyak perkara baru dalam agama yang menjadi amalan kita, khususnya di Nusantara ini kan, baik itu amalan tahlilnya, amalan bacaan Yasin malam Jumatnya, kemudian doa selamatnya, ya kan, kemudian kunjung mengunjungi pada bulan hari raya, open house-nya, ya kan. Perkara itu perkara-perkara yang dahulu tidak ada, namun diadakan.
Kalau kita merujuk dalam kes-kes yang terjadi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang amalan-amalan yang dilakukan oleh para sahabat yang awalnya tidak disuruh oleh Nabi. Contohnya, salah seorang sahabat Nabi kalau sembahyang sentiasa membaca surat Al-Ikhlas, tak pernah miss dalam sembahyang, mesti membaca surat Al-Ikhlas. Sementara membaca surat Al-Ikhlas pada setiap salat itu tidak dilakukan oleh Nabi, tapi sahabat itu melakukan. Maka ada sahabat lain yang protes, yang tak bersetuju. Maka dia lapor kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, si fulan itu kalau salat dia sentiasa baca surat Al-Ikhlas saja. Maka ditanya oleh baginda Rasulullah SAW, kenapa kamu berbuat begitu? Katanya, Rasulullah, saya suka kepada surat Al-Ikhlas. Maka Nabi mengatakan, sukanya kamu kepada surat Al-Ikhlas akan menyebabkan kamu masuk syurga. Hadis ini berbicara tentang sahabat tadi melakukan perbuatan yang Nabi tak buat. Apa itu? Setiap salat baca surat Al-Ikhlas. Tetapi di dalam salat kita memang dianjurkan baca surat, walaupun tidak semestinya lazim baca surat Al-Ikhlas. Surat apa saja silahkan, tapi orang ini menentukan surat yang dibaca itu surat Al-Ikhlas, dengan catatan dia suka kepada surat Al-Ikhlas itu. Maka Nabi mengatakan, kenapa? Nabi tanya, kenapa kamu baca surat Al-Ikhlas itu selalu? Nabi ingin tahu motifnya apa. Kalau dia mengatakan, ya karena ini dalam saya nak jadikan ini sebagai satu sunnah dalam agama untuk baca surat Ikhlas setiap kali dalam sembahyang, maka motifnya salah. Dia nak masukkan dalam agama yang dia tak layak nak masukkan dalam agama itu. Tapi dia motifnya, saya suka baca surat Al-Ikhlas ini, maka saya jadikan kebiasaan saya baca surat Al-Ikhlas pada salat. Maka Nabi mengatakan, sukanya kamu pada surat Al-Ikhlas akan memasukkan kamu ke dalam syurga. Dalam hal ini Nabi tidak mengatakan kepada sahabat itu, lain kali kalau kamu nak buat nak melazimkan diri amalan-amalan tertentu yang kamu ingin lakukan, tanya dulu kepada saya. Tidak begitu Nabi mengatakan. Nabi membenarkan usaha sahabat itu untuk beribadah mengikut keinginannya dan pemahamannya dalam agama, tetapi tidak bertentangan dengan agama. Satu orang lagi di zaman Nabi SAW duduk di masjid berhalaqah dan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi keluar, Nabi tanya, kenapa kamu duduk sini? Apa yang kamu buat? Duduk berkelompok. Katanya, Rasulullah, kami duduk di sini semata-mata untuk berzikir saja. Kata Nabi, demi Allah kamu tak duduk kecuali untuk itu sahaja ke? Katanya, ya kami duduk untuk itu sahaja. Kata Nabi, aku melihat bahwasanya Allah membangga-banggakan kamu di hadapan para malaikatnya. Jadi sahabat itu mengadakan dengan inisiatif mereka sendiri untuk berzikir bersama berkelompok. Lalu Nabi soal, apa kamu punya motif? Apa kamu punya maksud? Diberitahu, kami berzikir untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat Islam yang diberi. Maka dibenarkan oleh Nabi. Apa sebab mengadakan sesuatu yang tak bertentangan dengan ajaran yang dia bawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang ketiga, seorang sahabat Nabi salat bersama dengan Nabi dalam salatul jamaah. Selesai daripada tengah sembahyang, masa sebut Sami Allahu liman hamidah, sahabat di belakang itu baca Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Dia baca doa seperti itu. Setelah selesai salam, Nabi tanya, tadi siapa yang baca itu? Katanya, ya Rasulullah, kata Nabi, aku melihat ramai para malaikat yang berebut untuk mencatat bacaan yang kamu baca. Bermakna itu bacaan tadi dia yang create, dibenarkan oleh Nabi, tapi dia yang memulai, tak bertentangan dengan syariat. Jadi mengadakan sesuatu dalam agama yang tak bertentangan dengan agama berbeza dengan mengadakan sesuatu di dalam agama yang bertentangan dengan agama.
Jadi ada dua keadaan. Oleh sebab itu ulama membahagikan tentang perkara yang bid'ah ini kepada dua bahagian. Ada yang membahagikan kepada 5 bahagian. Yang membahagikan kepada 2 bahagian, katanya bid'ah ini ada 2, bid'ah baik dan bid'ah yang tidak baik. Bid'ah yang baik akan terbagi kepada 5 bahagian. Ada bid'ah yang wajib, ada bid'ah yang sunnah, ada bid'ah yang mubah, ada bid'ah yang makruh, ada bid'ah yang haram. Apa bid'ah yang haram? Orang yang mengadakan dalam agama yang bukan bagian daripada agama. Seperti contohnya kan ada kelompok itu ikut golongan kelompok tertentu, tasawuf ke atau tarekat ke, yang dia punya pemahaman seperti ini. Dalam sembahyang itu kan yang penting ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita ingat pada Allah tanpa takbiratul ihram, tanpa ruku, tanpa wudu, kita pejam mata ingat pada Allah, maka itu samalah dengan salat, jadi tak perlu salat. Ini kan dia ingin memahami dalam agama tapi bertentangan dengan agama. Agama suruh sembahyang dengan takbiratul ihram, ada wudu, tutup aurat dan sebagainya. Ini dia nak salat ikut dia punya kepala. Macam mana? Yang penting ingat kepada Allah. Karena berdalilnya, ini orang pun pakai dalil Quran juga. Jangan silap, pakai Quran ya. Aqimis sholata li dzikri. Tunaikan salat itu untuk ingat aku. Jadi salat ini umpama kendaraan menuju ingat pada Allah. Jadi kalau ada kendaraan lain yang menuju kepada Allah boleh ingat, ya silahkan saja. Kononnya begitu, ini kan pemahaman yang salah. Jadi ini bid'ah yang haram, mengadakan sesuatu yang bukan daripada agama atau mengadakan sesuatu dalam agama bertentangan dengan agama, seperti sholat yang dimaksudkan oleh orang ini, atau orang yang ingin memindahkan puasa Ramadan kepada hari lainnya. Puasa Ramadan musim panas, pindah sajalah. Atau kalau orang yang duduk dekat negara yang kalau satu hari ada 20 jam contohnya, satu hari matahari terbit dan fajar terbit sampai terbenam matahari ada 20 jam, jadi malam hanya ada 4 jam. Tak laratlah puasa, kita pindah sajalah Ramadan, pindah ke musim yang lainnya. Ini memindahkan atau mengadakan dalam agama yang bertentangan dengan agama, maka ini adalah perkara yang ditolak. Bid'ah yang makruh, perkara baru dimasukkan dalam agama tetapi hukumnya makruh. Seperti apa? Menghiasi masjid. Perhiasan masjid dengan ukiran, dengan cantik-cantik. Sekarang masjid macam-macam punya ukiran kan. Fil hadis dinyatakan tidak terjadi hari kiamat kecuali orang-orang akan menghiasi masjid. Fil hadis dinyatakan demikian. Dulu masjid Nabi simple, tidak ada tulisan di mihrabnya, tak ada di dindingnya, tak ada. Coba sekarang tengok macam mana hatta Masjid Nabawi sendiri, di negara-negara Arab tengok macam mana. Bahkan di negara kita pun juga fil hadis dinyatakan kalau tidak akan berlaku hari kiamat kecuali masjid-masjid dihiasi. yakni sudah menjadi perhiasan dan juga menjadi orang jadi pergi ke masjid untuk tourism. Kita ada mungkin satu negara itu kan, dekat negara Teluk itu tak pergi masjid situ kan, cantik dia punya lantai, cantik dia punya marmer. Jadi sudah lebih dilihat keindahan fisikal masjid berbandingkan kepada ia sebagai rumah Allah Subhanahu wa taala. Menghiasi hal-hal sedemikian adalah bahagian daripada perkara yang bid'ah, kan tidak dilakukan oleh Nabi, cuma hukumnya adalah makruh. Hanya saja tak boleh menggunakan duit wakaf untuk menggunakan hal-hal yang makruh. Yang ketiga, bid'ah yang mubah, bid'ah yang harus, boleh-boleh saja. Yakni orang bervariasi dalam pakaian, bervariasi dalam makanan contohnya. Ini perkara yang baru. Kita tak ada roti canai zaman dulu, tak ada juga ya kan. Macam-macam makanan, pakaian, rumah pun juga berbeza dengan cara yang dilakukan oleh Nabi, tapi karena ia terkait dengan perkara yang harus, maka ini adalah bid'ah yang harus juga.
Ada bid'ah yang namanya bid'ah yang sunnah, bid'ah yang sunnah, bid'ah yang disunnahkan, seperti mengadakan majelis-majelis ilmu untuk orang, majelis-majelis zikir untuk orang datang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu sebagai perkara bid'ah yang sunnah atau dianjurkan karena mengajak orang lain untuk beribadah. Ada bid'ah yang wajib. Bid'ah yang wajib ini adalah bid'ah yang kalau tak dilakukan maka akan menyebabkan kemudaratan bagi kaum muslimin. Contohnya membangun, kalau di satu wilayah ada kemampuan membangun sekolah untuk mendidik masyarakat, yang kalau tak dibangun sekolah masyarakat akan menjadi jahil dan kejahilan itu mudarat. Maka dalam hal ini membangun madrasah untuk mendidik masyarakat supaya pandai dan tahu hal ehwal agama, hukumnya akan menjadi wajib, karena kalau tidak dibangun akan menyebabkan kejahilan pada masyarakat. Maka dalam hal ini membangun sekolah untuk mendidik anak-anak supaya tidak jahil, itu adalah perkara yang wajib. Dan dalam hal ini perkara bid'ah ini pun sendiri terbagi kepada 5 bahagian sebagaimana saya jelaskan. Sebaliknya adalah bid'ah yang yang sesat atau bid'ah yang salah bila bertentangan dengan syariat, seperti mengadakan solat lebih daripada 5 waktu. Sehari saya nak solat 7 waktu contohnya. Solat solat subuh, kemudian solat zuhur 2 kali, solat asar 2 kali contohnya. Walhasil menambahkan yang selebih daripada yang difardukan. Maka ini adalah perkara bid'ah yang sesat. Di zaman baginda Rasulullah, wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terdapat beberapa perkara yang dilakukan oleh para sahabat tapi tak ada di zaman baginda Rasulullah, seperti menghimpunkan Al-Quranul Karim, seperti azan pertama pada hari Jumat, seperti mencantumkan dalam salat tarawih di belakang satu imam di zaman Sayyidina Umar bin Khattab, seperti memberikan baris dan titik pada Al-Quranul Karim. Semua itu tidak ada di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quran yang ada dengan kita sekarang ini kan macam-macam cetakan, ya kan? Ada yang Quran kita ada number, Quran zaman Nabi tak ada number. Quran kita ada baris, zaman Nabi tak ada baris. Quran kita ada titik, zaman Nabi tak ada titik. Quran kita sekarang pun ada warna merah, hijau, kuning untuk bagi tahu tajwid. Zaman itu pun tidak ada dulu. Kalau kita pergi ke museum dekat Mesir, situ ada satu mushaf yang disimpan. Mushaf itu disusun di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kotak kaca. Kalau kita nak baca, takkan mungkin kalau orang yang bukan ahli dalam Quran tak mungkin boleh nak baca. Hurufnya beza dengan apa yang kita tengok yang sudah cantik dalam Quran kita. La baris wala titik, mana nak bezakan ya, sa, ta, ba, qaf dengan fa, macam mana nak bezakan? Itu ghain, ain hampir sama bentuknya. Macam mana kita nak baca? Macam mana? Tidak ada. Itu semua ada setelah zamannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat baca Quran tanpa baris, tanpa huruf, tanpa baris, tanpa titik, mereka paham, mereka tahu sudah. Tapi kalau kita yang orang-orang awam, macam mana nak baca Quran kalau tak ada baris, tak ada titik? Ada baris titik pun banyak salah, apalagi tak ada baris, tak ada titik. Faham dong? Jadi hal-hal yang terjadi di zaman baginda Rasulullah setelah wafatnya Rasulullah tidak ada di zaman baginda Rasulullah, seperti mana saya sebutkan. Adzan pertama hari Jumat tidak ada di zaman Nabi SAW. Yang mengadakan pertama Sayyidina Uthman bin Affan. Apa tujuannya? Supaya dilihat umat Islam makin ramai. Dikumandangkan adzan pada hari Jumat itu setelah khatib naik di atas mimbar untuk memastikan orang itu datang ke masjid adalah dengan seruan adzan. Jadi kalau khatib naik ke mimbar dikumandangkan adzan, orang-orang yang baru nak keluar daripada rumahnya akan terlepas miss daripada khatib menyampaikan khutbah, karena khatib naik dulu baru adzan, dan orang akan datang selepas mendengar adzan.
Maka Sayyidina Utsman mengadakan adzan yang pertama. Adzan pertama itu untuk memanggil kepada semua orang di rumah, jom datang, dengarkan khatib nak sampaikan khutbah. Jadi selama adzan pertama mereka dah standby di masjid, baru dikumandangkan adzan yang kedua setelah khatib naik mimbar, semua dengar khutbah yang disampaikan oleh khatib. Jadi seruan adzan pertama pada hari Jumat diadakan di zaman Sayyidina Utsman yang tidak ada pada zaman Rasulullah SAW. Jadi ini perkara baru dalam agama, tapi tidak bertentangan dengan agama. Kalau ia bertentangan dengan agama, maka tak mungkin Sayyidina Utsman akan melakukannya. Dan menghimpunkan Al-Quranul Karim di zaman Rasulullah SAW, baginda Rasulullah meninggal dunia, Quran itu tidak dihimpunkan dalam satu kitab. Disebabkan oleh kerana baginda sentiasa menunggu arahan daripada Jibril. Setiap kali turun ayat kepada baginda Rasulullah, Jibril akan memberikan arahan. Ini ayat, letakkan di surat ini pada ayat yang kesekian. Jadi urutan ayat dalam Al-Quran itu disusun seperti itu, bukan mengikut masa turunnya Al-Quran, tidak. Ada kalanya Quran turun di Mekah tapi diletakkan di surat yang turun di Madinah. Ada kalanya Quran ayat turun di Madinah diletakkan pada surat yang turun di Mekah. Itu yang menyusun adalah Jibril, tentunya diperintah oleh Allah untuk menyusun sedemikian. Jadi oleh kerana susunan ayat itu menunggu arahan daripada Jibril, Nabi tidak susun Quran itu sedemikian rupa karena khawatir kalau disusun nanti ada perubahan peletakan ayat demi ayat. Jadi Quran waktu itu yang ada dalam lembaran-lembaran. Tahunya susunan Al-Quran dan ayat itu macam mana melalui tadarus Jibril dengan baginda Rasulullah SAW setiap bulan Ramadan. Jibril di bulan Ramadan datang kepada Rasulullah dan bertadarus. Jibril baca, Nabi dengar. Lepas itu Nabi baca, Jibril dengar. Tentunya bacaan Jibril mengikut ayat demi ayat. Ayat demi ayat dibaca oleh Jibril itu arahan daripada Allah. Dengan begitu Nabi tahu susunan ayat itu macam mana, susunan surat macam mana. Jadi Nabi baca di hadapan Jibril mengikut apa yang diarahkan oleh Jibril kepada Rasulullah SAW. Susunan ayat yang dibaca oleh Jibril dan didengar oleh Rasulullah disampaikan oleh Rasulullah kepada para sahabat secara lisan. Secara tulisan tidak ada, tidak tersusun, maksudnya tidak tersusun rapi. Setelah wafatnya Rasulullah, maka tidak ada lagi wahyu akan turun. Tidak ada lagi wahyu akan turun. Tak perlu lagi Jibril untuk menyusun balik. Bermakna last sekali yang Nabi sudah susun ayat itu dengan Jibril sebelum wafat, itulah susunan yang muktamad dan terakhir, dan tiada lagi perubahan, kerana tiada sesiapa yang boleh merubah apa yang sudah ditetapkan oleh Rasulullah pada peletakan ayat dan surat. Maka disitulah disusun oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq Quran mengikut apa yang dipelajari oleh Sayyidina Abu Bakar daripada bacaan Rasulullah. Disusunlah kitab Al-Quran daripada Al-Fatihah sampai surat An-Nas. Ketika ingin disusun Sayyidina Umar, Sayyidina Umar yang mencadangkan. Kemudian kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Ya Umar, adakah kamu akan melakukan sesuatu yang tak dibuat oleh Rasulullah?" Kata Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar berkata begitu. "Umar, kamu nak cadangkan kepada aku susun Quran, sementara itu tak dibuat oleh Rasulullah." Kata Sayyidina Umar mengatakan, "Tapi itu benda baik." Macam mana akan dikatakan benda baik kalau itu bertentangan dengan apa yang diamalkan oleh Rasulullah? Tak ada benda baik kecuali sesuai dengan ajaran Rasulullah. Tak ada benda tak baik kecuali bertentangan dengan ajaran Rasulullah SAW. Sampailah Sayyidina Abu Bakar yakin dan puas hati dengan alasan yang dikemukakan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, maka barulah Sayyidina Abu Bakar Siddiq menyetujui cadangan Sayyidina Umar untuk menghimpunkan Al-Quran Al-Karim dalam satu buku seperti ini. Kemudian Quran ini disusun balik oleh Sayyidina Uthman bin Affan mengikut cara dan tulisan, rasam dan juga bahasa. Kita selalu dengar apa nama Mushaf Uthmani, kan? Kita selalu Mushaf Uthmani. Apa maksudnya Mushaf Uthmani? Mushaf Uthmani itu maksudnya adalah susunan Al-Quran yang disusun oleh Sayyidina Uthman mengikut bahasa Quraisy yang
Ianya menjadi perintah Nabi kalau ada perselisihan tentang bahasa pada sebutan Quran, pilihlah bahasa Quraisy. Jadi bukan Sayyidina Utsman itu menambahkan atau menyusun Quran, tidak. Menyusun seperti sebiji yang sudah dibaca oleh baginda Rasulullah, hanya pilihan bentuk tulisan dan juga lughah atau slang ataupun lahjah itu mengikut bahasa Quraisy. Oleh sebab yang demikian, terdapat beberapa kali penyusunan Al-Quran terjadi, dan itu mengikut situasi yang berlaku pada zaman tersebut hinggalah hari ini. Quran adalah kekal dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Syahid adalah beberapa perkara yang terjadi di zaman para khulafa ar-rasyidin yang tidak ada di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan amal ibadah malam di bulan Ramadan itu secara awalnya Nabi keluar malam pertama sendirian. Kemudian salat diikuti oleh beberapa orang. Hari kedua Ramadan diikuti oleh lebih ramai. Hari ketiga full masjid solat di belakang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari keempat Nabi tak keluar. Maka sahabat pun memanggil as-salat, as-salat. Rasulullah, bila nak keluar jom nak salat. Nabi tak keluar juga sampai waktu subuh tiba. Ketika waktu subuh tiba, Nabi mengatakan, semalam saya tak keluar, khawatir kalau saya keluar dan salat Ramadan ini saya lakukan setiap hari berjamaah dengan kamu, nanti Allah akan wajibkan salat tarawih ini dan kamu tidak mampu untuk melakukannya. Maka Nabi tidak keluar pada hari keempat dan sampai akhir hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermakna Nabi ketika itu tidak lagi meneruskan salat berjamaah tarawih atau salat berjamaah Ramadan di masjid baginda Rasulullah. Bukan bermakna tak salat, di rumahnya mungkin salat. Pastinya lah. Cuma yang menjadi alasan atau yang Nabi kedepankan alasannya adalah saya khawatir diwajibkan. Jadi mula daripada itu salat malam bulan Ramadan dilakukan bersendirian. Yang mau berjamaah silahkan, yang mau salat bersendirian pun juga silahkan. Sampai zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq pun juga demikian. Masjid Nabi itu salatnya masing-masing lah. Sampai zaman Sayyidina Umar bin Khattab, salat pun masing-masing, makin ramai karena jumlah orang makin bertambah ramai. Kata Sayyidina Umar, saya ingin menyatukan jamaah daripada kelompoknya asing-asing ini, jamaah itu disebut sendirian. Maka Sayyidina Umar waktu itu kumpulkan semua dan diperintahkan untuk salat di belakang satu imam namanya Ubay bin Ka'ab. Maka diperintahkan semua kaum muslimin pada malam Ramadan salat di belakang satu imam, bukan lagi salat berkelompok asing-asing. Kemudian Sayyidina Umar mengatakan, ni'matul bid'atu hadhihi, sebaik-baik bid'ah yang seperti ini, kata beliau, yakni mengumpulkan kembali asing-asingnya sholat berjamaah pada waktu malam Ramadan. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib setelah wafatnya Sayyidina Umar, melihat masjid itu penuh dengan jamaah di belakang satu imam, kata Sayyidina Ali, semoga Allah menerangi kubur Umar seperti mana Umar telah menerangi masjid-masjid kami. Jadi hal ini salat tarawih itu pun juga istilah salat tarawih bukan ada di zaman baginda Rasulullah pun, tak ada istilah salat tarawih. Yang ada istilah salat qiyam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Barang siapa yang salat di waktu malam Ramadan, maka akan karena ikhlas kepada Allah, mencari pahala dari Allah, maka ia akan diampunkan seluruh dosa-dosanya yang terdahulu. Jadi hadis ini berbicara tentang hal-hal yang baru dalam agama. Jika bertentangan dengan agama, maka barulah ia ditolak. Bukan perkara baru dalam agama yang tidak bertentangan dengan agama. Seperti mana contoh-contohnya saya sudah jelaskan sebentar tadi, ya. Kalau semua perkara yang dalam agama tak dilakukan oleh Nabi akan ditolak serta-merta, macam mana Sayyidina Utsman mengadakan
adzan pertama pada hari Jumat, macam mana Al-Quran dihimpunkan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, macam mana itu di zaman Bani Umayyah, Quran diberi baris, diberi titik dan macam-macam. Macam mana di Masjid Nabi SAW, mimbar itu yang asalnya mimbarnya Nabi itu ada tiga tangga. Di zaman setelah wafatnya Rasulullah sampai ada 9 tangga. Mimbar pun ada berapa tangga di sini, karena banyak perubahan-perubahan, tetapi dinilai perubahan itu adakah bertentangan dengan agama atau tidak. Jadi hal ini yang akan menilai adalah orang-orang alim, orang-orang ulama, bukan media sosial menjadi pentas untuk tuduh-menuduh satu dengan yang lain. Yang bersetuju untuk baca Yasin pada malam Jumat, teruskan baca Yasin. Yang tak bersetuju, jangan komplain. Yang bersetuju, kena baca kahfi, silahkan baca di rumah itu kahfi. Tak ada masalah. Yang sudah amalan di sini pun baik yang dibaca adalah Al-Quranul Karim juga. Bukan bermakna orang mengadakan yasinan malam Jumat bermakna tak boleh baca surat kahfi. Tak ada orang nak kata macam tu. Tak ada pula orang mengatakan kita lebih baik baca surat Yasin berbandingkan kahfi pada hari Jumat. Tak ada orang kata macam tu. Kalau berbicara anjurannya malam Jumat baca apa? Ya surat Al-Kahfi memang. Tapi baca Yasin boleh atau tidak? Ini kan Quran juga. Mau baca surat Al-Ikhlas boleh atau tidak? Dia kan Quran juga. Kalau baca surat Ka'bah malam Jumat dekat masjid, yang tak boleh lah kan. Quran yang dibaca, ilmu. Kalaulah bukan Yasin, bukan juga kahfi, majelis ilmu pada malam Jumat, kan juga itu ibadah juga. Intinya adalah selagi tidak memberikan boleh itu, jangan baca kahfi, baca surat Yasin lebih afdal daripada surat kahfi. Ini bertentangan dengan hadis yang mengatakan anjurannya baca surat Al-Kahfi. Ya, ini beberapa contoh berkenaan dengan man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fahuwa raddun. Na'am.